Dwi yn Bontnewydd heddiw, i ymweld â hen dafarn sydd ar ei newydd wedd, ac un sy'n gyfarwydd iawn i fans Come On Midfield. Tractor yw'r ffordd i deithio ffyrdd y wlad, a'r sioffer heddi yw Dylan Humphreys. Hwn yw'r ffordd i gyrraedd, daw. Hwn yw'r ffordd i gyrraedd, yw'r tractor coch. Ie, boi. Falle fod hen arwydd y bwl a thîm pêl-droi Bryn Coch wedi mynd, ond mae'r teirw yma o hyd. Hei, diolch ti, boi. Ydw, dwi wedi cyrraedd ein Tafarn y Mis, sef y Newborough, Bontnewydd. Wrth ochr y tân, mae'r tad a'r mab. Titch, beth sy'n mor arbennig am y dafarn yma? Un beth i ddeud, ie, mae tafarn lleol. A os dwi'n dod yma am beint, mae rhywun dwi'n nabod yma. So dyna beth i'n neis cael pub lleol. Ac Alun, i chi wedi byw yn Bontnewydd erioed? 55 mlynedd dim oltys yma. Ffrindiau da sy'n bont yma. Pawb yn iawn efo'i gilydd no, dim problem. Iechyd da, boys. Gydag, ia. Bryn chi yw'r cogydd fan hyn yn y Newborough. Dwi'n iawn i gweud bod y bwyd wedi trawsnewid y ffordd mae'r dafarn ma'n redeg? O, yndi. Mae'r sawl sy'n dod yma, maen nhw'n dod yn gyson. Mae'n neis gweld yr un gwyneba, felly, ond oedd o waith i ddechrau. Do'n i ddim yn disgwyl i fod yn gyson ag oddi. A da wedi creu pyn bach o ryw fymster, rili, sydd yn neis. Dwi'n bod hwnna'n bwysig i dafarndau erbyn heddiw bod nhw ar gael ar gyfer pethau fwy na dim ond hyfed. Wel, dwi'n meddwl mae pobl yn disgwyl mynd i ti safon yma bod yna rhywbeth i gael. Mae diwrnod yr pickled egg a pork pies a falle di gorffen, dwi'n meddwl. Ond na, mae'n gefn i'r tafarn, swn i ddweud. Dewi, ti'n gwisgo'r top clwb pêl-droed Bontnewydd. Ti'n neud lot o'r clwb? Wel, dwi'n trio helpu hynna mynd bedrau, de. Dwi ar y giat ar hyn o bryd yn trio helpu pres i'r clwb bob wsos, de. A wedyn, siwrt mae'r dafarn yn cydweithio gyda'r clwb? O, ffantastig, heb y dafarn. Does ddim clwb yn y middle, de. Mae dafarn yn part mowr o'r clwb, de, o'r hwgia. Y bwyd yn ei gael ar ôl y games a beth sponsor clwb a bod dim o'r sydd. Mae nhw'n briliant. Iechyd da i clwb pêl-droed Bontnewydd, felly? Good thing. Ie, boi. O Glenys, Olwen, Carol a Sylvia, chi wedi ffindo spot bach cosi fan hyn? Do, mae'n hyfryd yma. A fan hyn i chi'n dod fel arfer am ddiod bach? Ie, ie. Fan hyn yw'r dafarn i chi'n dod pob tro fan hyn yn Bontnewydd? Da ni'n cael pryd o fwyd bach, ac am bo chi yma heddiw, de? Wel, ie, Dyna chwarae pam da ni wedi teg. dod fwyaf. Ie, tad. Chi'n cael croeso da pob tro fan hyn? Dan, tad. Chwarae teg, wel, newn ni ddweud. Bwyd werth i gael. A bwyd gwerthfeil? O, mae werth i gael ydy. Bwyd cartre. Wel, beth am ni ddroi iechyd da i'r Newborough Bontnewydd? Iechyd da. Caryl, doedd ti ddim yn local, ond bellach ti wedi symud i'r pentre. Sut croeso ti wedi cael yma? O, briliant. Da ni yma wan ers bron i 12 mis a mae o'n briliant o groeso, yndi. Yr unig dafarn yn Bontnewydd, ond ydy un da, sa'ch chi'n dweud? Mae o'n un o'r rhesymau nath ni symud yma. Da ni wedi cael gymaint o groeso, mae'r bwyd yn lyflu, mae'r staff yn briliant, mae'r locals i gyd yn spot on. Unwaith eto, Bontnewydd! Can i fy caneo, can i blan i fi. Ni'n feil o naw, lorries man, sa boes y JCB. Felly'n llawn heddiannol, Tafarn y Mis Heno S4C, y mis yma ydy y Newborough Bontnewydd!